Pinanginotan kan Department of Agriculture Bicol ang pigkundisir na Regional Corn Derby Harvest Festival sa Tigaon Camarines Sur ngunya na bulan na pigpartisiparan kan 7 seed companies arog kan Advanta Seeds Philippines, Asian Hybrid Seed Technologies Incorporated, Bayer Crop Science, Bioseed Research Philippines, Coin World Corteva Agri-Science asin Syngenta Philippines Incorporated. Hunyungunya na taon kang puunan kan mga kumpanya ang pagtanom kan mga inaning mais sa 10 hektarya nin daga sa nasambit na banwaan na ipinambato para sa kompetisyon. 4.2 metrikong tonelada ang pinakahababang na ani mantang uminabot naman sa 100.6 metrikong tonelada ang pinakadakol na harvest. Kan Nobyembre 6, binisto na kan departamento ang mga uminangat sa kompetisyon na pigbanga sa tulong kategorya. Para sa agronomic and yield performance of hybrid yellow corn varieties, nangenot ang NK6130 kan Syngenta Philippines. Para naman sa yielding recovery, pigbisto ang PAC339 kan Advanta Seeds Philippines. Mantang sa kategoryang return of investments, ang NK6130 kan Syngenta ang nangenot. Pinopromote natin itong hybrid yellow corn kasi ito po ang isa sa raw materials ng mga feeds for livestock and poultry. Hindi na i-import, tayo na mismo yung magpo-produce ng feeds natin para sa mga hayop. And dito kasi sa Bicol, kukunti pa lang yung nagtatanim nitong mga hybrid corn na ito. Presente man sa pagtiripon ang 300 na paraoma sa nasambit na probinsya. Sigun kay DA Bicol spokesperson Lovelia Guarin, magiging giya kan mga paraoma ang nasambit na kompetisyon sa pagpili nin marhay na klase kan mga mais na pwedeng makataoman sa mga paraoma nin magayon na ani asin marhay na dilihensya. Ang katulong ng DA sa pag-encourage sa ating mga farmers na mag-engage dito sa hybrid corn farming. Kasi ang iba ang tinatanim yung white corn, okay naman pang food sa masbate staple food na yung white corn. Laom ni Guarin na maging dalan ang kompetisyon nga ni ipang mapromoter ang hybrid asin yellow corn farming sa bilog na rehiyon, huli tadakula ng gad ang pakinabang kaini sa sektor nin agrikultura. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.